Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fi ilmi salatan kaimatan bidawami ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita hadir dalam Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Sampai mana kemarin? Halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sumai pentah lahum kadil wong kang padha sabar baroyatin kelawan klan pira-pira bendera wasana diji lan pira-pira golongan mislu sanadil umara kaya golongane para umara pemimpin semata hudu moko ning jupuk ing sobirin sepal malaikat malana jaiping sepira-pira kemuliaan waroyatin lan pira-pira bendera baina aidin ana ing antara tangan sobirin wahum utai wong kang sabar sobirin saira temeka ilal jannati maring swarga fayanduru moko ningali sapa nasu menungso ilaih maring wong kang sabar fayaqulu moko takon sapa nas aha ulai syuhada apa to wong iku golongan wong kang mati syahid au ambiya utawa moko jawab sapa malaikat ulai kabeh iku kaum sabaru kang bersabar ala syada idi ing sekangelan fidunya ing dunya bisa prihim kelawan sabare sabirun nalu merkoleh faida nek mengkono wasulu temeka ila babil jannati maring lawange swarga ola ngucap lahum maring sabirun ridwan malaikat ridwan man haulail qauman sapa haulail kaum kuwi mau kabeh alladzina wong lam yasabu kang ora kebagian lahum kaduwe sabirun mizanun timbangan fatakulu mokon jawab sapa malaikat haulail wong kabeh iku as-sabiru wong kang sabar laisa ora nang alim sabar apa hisabun hisab faftah maka kula aturi buka lahum maring sabirun al jannata ing swarga liyak mutu supaya lungguh fi kusurin dalam umahe sabirin aminin kelawan sentosa fayadkhuluna maka mlebu fatalaqa maka ketemu hum kelawan sabirun sapal malaikat wal wildan lan pira-pira wildan anak-anak bil farahi kelan bunga wal fali wa tahlilan tahlil wa takbilan takbir wajri sunalan pada lungguh ala syarifil jannah gon mulia-muliane swarga khamsamiati amin ing umur 500 tahun ya tafarujuna ai paket ya tafarujuna hale pada seneng ala hisabil khalqi sewilangane makhluk fatuba maka bejauh kemayangan lisobirina kada wong kang padha sabar kada kaya mengkene fi jawahir ing kitab jawahir li Syekh Abilais Al-Samarqandi kata Syekh Abilais Al-Samarqandi wala madukran bersopal musannif syad awalan ing kapitene al-arba'in 40 baban ing bab disarti kelan prinsip itu kira-kira bismillah umpama kono ba'da ala nuski sawise nertibaken ma barang takut makan dingin bil ahadits kelan pira-pira hadis faqala moko ngendika al-babul awal utai bab sing pertama iku fi fadilatul ilmi wal ulama'i ing dalam fadilah ilmu lan ulama ilmu ya ilmu ulama sing duwe ilmu dadi wong sing duwe ilmu namane ulama. Qala Allah taala syahidallahu an ila wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti fandur maqal ningali sira kaifa kepriye badhe ngawi ala binafsi kelan awak dhewe kewasan muji bil malaikat lan malaikat wasil sang kapintune bi ahli ilmi kelawan ahli ilmu wa nahi kalan manggonaken bi hadas syarfi lan ikhlas kemuliaan wa fadlan kautaman kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibnu Mas'ud maring Ibnu Mas'ud radhiyallahu wa ismu utai Abdullah ya Abdullah
wa kana lan ana aliku sahib surur sahib sir kanca rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pantelewan lan sandale wa tuhurulan sucine fis safar ing dalem lungan wa kana lan ana niku khafiful lahmi kering khafifun ranteng lahmi dagingnya berarti kering qasirun pendek jidan kelan banget nahu dirai syadidil mati umpamane wong sing anu ya umpamane sing mengkeret wa kana lan ana eko ajwadun nasi luwih bagus bagian manusa sauban klambine wa tiapun aslan luwih wangi manusa apa rihan amambune kusaka ini lembut tangan lorone ahadang lak yajtabi cukup sawang kana berko minal arok kesak ngayarok kayu arok faja'alat maka dadakan rihu ambune takfi'uhu nyukupi fadah kamu kuyo pelkom minhu saking sahabat Ibnu Mas'ud antika sapa Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima krana apa kuna padha guyu faqalu maka perjab ya Rasulullah minta kotis saking lembute sakel lorone kola walladzi deminadat nafsi ang subiyadi kelan kekuasaan ingsun lahu makarune fil mizan ing dalem mizan iku asqalul abot min ahadin sang suci wa kana lan ana huwa ahad iku kasirul walauji akeh Alif Nabi sallallahu alaihi wasallam wayam silam aku mau sultane dinabi wa amama hulan ngarepe bil asokan tekan wastun tutupi idah tasal akadus wa yuqidulan nangeaken idan nama akaturu wayal basulan alik ngau klambi nah nganggo akan ing nabi nah lai sandale nabi idah qamal jeneng kolam is lungguh sira adkhul sira ing dalem sira lorone juru suka utai lungguh ira saatan sak mangsa ayamin zaman semangsa lailan kana wengi anane ana naharon utawa awan anane majlisin ing majlis li ilmi krana ilmu wa fil lafdi fi khalqati alimi ing dalem gawe zikir para wong kali la tamsib fatil min fal kolam wala yaktubulan orang ing huruf iku khair luwih bagus laka kadung sira min aikin ketimbang modal atau kris modal kapin ing kula amatan utawa amat Ibnu Mas'ud orangnya pendek kecil tetapi orangnya bagus bersih pernah dibilangin Ibnu Mas'ud duduk saatan 1 jam baik siang maupun malam ya dengan orang mencari ilmu begini itu lebih bagus walaupun kamu tidak nulis juga tidak nulis huruf orang pulpen orang melaku ya orang nulis iku khairul lebih bagus laka kali surah min aidki raq alfi raqabatin ketimbang merdekakan 1000 budak wa nadharu kalan utawi ningali sira ila wajil alim maring pasuryane wong alim ayane mahabbatan krana seneng iku khairul luwih bagus laka kadhe sira min alfi fasil ketimbang sedekah 1000 kuda tasodak takang sedekah sira biya lan alfu firas mantunya tok ya bismillahirrahmanirrahim fi sabilillah ing dalam dalan Gusti Allah aifil jihadil kufar jihad karo wong kafir li alaidin kono ngetikaken agamane Allah taala wa salamu kalan alimi ing sewong alim iku khairul luwih bagus laka kadhe sira min ibadati alfi sanatin ketimbang ibadah 1000 taun kada kaya mongkon dakar nutur al falahafitu al mundiri fi dzurratil yatim ya fi dzurratil yatimiyah ya wa Umar bin Al-Khattab qala sami'tu kullu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sapane wong masa kang mlaku ila halqati alim maring majlis wong alim kana la ana lahu kadhe man pikul khatwatin kelawan saben-saben jangkah mi'atu hasanatin 1000 kebagus 100 kebagusan kamu datang ke sini mau ngaji tadi setiap jangkah maka mendapatkan pahala 100 kebaikan makan sing adoh mlakune faida jalasalan alikan lungguh ana ngersane lan ngrungokaken ma barang yakulu kang ngendika kana ana lahu kademan bikuli kalimatin kelawan saben kalimat hasanatan kang bagus
kada kaya mengkono zakarun zakul ing mas sapa ana ayum nawi fi riyadhus shalihin ing kitab riyadhus shalihin. Jadi ketika awakmu ngaji ya, ini semua santri ini termasuk ya, ini ngaji ini ya, 1 jam aja kita dapat pahala seperti memerdekakan budak 1000 budak. Melihat kepada orang alim dengan kan melihat ya, macam-macam ya, anak sing deleng karena kesuk anak, nah tapi melihatnya karena mahabbah demen maring wong alim ya, itu lebih bagus ketimbang sedekah 1000 jaran. Jaran regane pira Mas? Sing duwe jaran sapa kene? Siji pira? Alahin bapaknya di jalan apa lagi ya? Tahu krungu sul, jal berapa pira sul? Regane jalan sul, boleh tang Google sul. Hah? 1 juta uli berapa? Mas Ferry kuda 1 juta nggak boleh? Yang bener, mahal teman kuda 100 juta. Masa sih? Tak boleh aja lah harga kuda Mas. Pemasaran nyong. Iya Mas, cepet-cepet Mas. Harga kuda Mas. Hah? Hah? Piye? Oh 15 sampai 30 juta ya, taruh Mas 20 juta, 20 juta. Ping 1000. Tidak, berarti 2 miliar ya? Berapa? Berapa? 20 miliar Mas ya? Gue mandeng tok ya. Pisan nang rumah dengan pindho 40 miliar, Masya Allah. Oke ya. Makanya aku anggar ngaji nang ngarep aja nang mburi tutupan tak bisa mandeng ya. Karena anak bocah santri sebenarnya mau ngajine nang mburi ben aja ketahuan boleh turu. Ki anggar pas Ramadanan kae yang kemutan anggar pas Ramadanan kae. Kakak sing apa? Si rendeng kluk-kluk iki rata karo tanah. Kowe kena wis ora melek. Apa meneh ngaji esuk kan? Ngaji esuk kae. Mesti anggar nang mburi mesti pene karo nggo nang ndi, kitabe nang ndi. Kadang sing ngeri kan kitabe ngata gencesi ya. Ya. Jadi keterangan di hadis ini apa namanya? Melihat orang guru ngalim seperti 20 miliar ya Mas ya, kayak apa 200 miliar kalau penjelang 9 miliar dorong tahun nonton ya. Terus dari mana tadi? Itu satu jalannya saja sini sudah dapat pahala. Melihat orang gurunya sudah sodakoh 1000 jaran. Terus salaman gue ya bisa assalamualaikum, bisa salaman musafahah ya, musafahah atau salaman maring wong alim iku lebih bagus ketimbang ibadah 1000 tahun. Kowe tahu 1000 tahun? Lah wong umure gurungan 1000 tahun ya. Ngibadah 1000 tahun atau salaman dengan orang alim, assalamualaikum atau salaman dengan orang alim itu lebih bagus, khairun ketimbang apa namanya ngibadah 1000 tahun. Terus kata Umar bin Khattab, sahabat Umar bin Khattab, sapa wonge sing mlaku maring pengajian, setiap jangkah itu mendapatkan pahala 100 kebaikan. 1 jangkah, ingat itu. 1 jangkah orang ngaji mendapatkan 100 kebaikan. Maka disunatkan kalau ngaji kamu muter ya, pintu sana ke pintu sini muter nggak apa-apa, biar jangkahnya banyak. Jangan menculat, sedikit jangkahnya, mending dibuat muter dikit ya. Maka saya kan muter tadi ke sana, ke sekolahan, ke sini, balik lagi dalam rangka naik nunggang motor, berarti kan seubangannya roda kayak. Rodanya semakin banyak, gitu ya. Terus apa namanya kata Umar bin Khattab,
Fa idza jalasa indahu wastama mayaqulu kana lahu bikulli kalimatin hasanatan. Setiap kalimat ketika mendengarkan masuk ke kuping maka masuknya adalah satu kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqihin utawi wong kang alim fikih ai alim tegese ngalim ing ilmi syariat ilmu syariah wahidin siji mutawarian kang wirai. Apa itu wirai? Ai mutakallifin tegese bebani fitar kal maharami kelawan ninggal perkara kang den haramaken wa huwa utawi maharam iku al mubtadi kang piti fi dalika mengkono iku asyadul abot ngala setan ing setan min alfi ngabidin ketimbang 1000 ahli ibadah mujtahidin kang nemen-nemeni fil ibadah ingkang gedhe jahilin tapi ora ngerti ngilmune ae bimat barang ya kang teko ngalih ae ilmu. Nah wa ra'a wirai ayat tarikul tinggal al mu'lil muharrim bali perkara haramakan wa hiya utawi iki muharram nak tarikul muharram al muntaha kang tutuk fil kafi dan cukup anil muharram saking muharrim wa zalikal kang mengkono liyana setan kulama fataha laka buka baban lawang ngalana sinusa min ahwanin saking kepenak wa zayyana lan mas-masi li syahwat kang musahwat fi qulubihim dalam atine kaum bainal faqih dalam mongkah fikih al arif kang ngerti mukayatun den botaken fasyaddu maqadim tarik dari kalba mukabab wa ja'alu dalikaken haiban ing ino hasiron tul tegese tuna bihila fil abdi berita kawula fa innahu kawula rubama terkadang yastahilu ketungkul bil ibadah kang ibadah wa huwa utawi wong kang yastahilu bapa fi habai setan ing dalam taline setan wala yadri lan ora tak ngerti afada dalika faidah mengkono al azizi kang agung nukil anti bin saking Syahib wa fi riwayat Tirmidzi wa Ibnu Majah an Ibnu Abbas faqihin utawi wong faqih siji wahidin siji iku asyadul abad ala setan min alfi abidi ketimbang 1000 ahli ibadah sing tanpa ilmu. Ini setan itu lebih takut kepada orang yang alim tapi wirai daripada orang yang 1000 orang ahli ibadah. Itu lebih ditakuti oleh setan. Setan takut ya mari wong pinter. Ning sing wirai, apa itu wirai? Wirai adalah tidak pernah atau jarang melakukan perkara. Kalau saya ngartikan begini, wirai adalah orang yang tidak pernah menjalankan makruh apalagi haram. Itu aja kalau saya menerjemahkannya dari dulu. Wirai adalah orang yang selalu menjaga tidak melaksanakan makruh apalagi haram. Itu orang wirai. Contoh makruh apa? Contoh makruh apa? Udud. Udud makruh apa wajib? Mas Lutfi? Nasihat sampan makruh apa wajib? Haram. Wah, gue bertentangan dengan Mas Ferry ya. Wasim, Mas Samsul, Mas Samsul haram ya Mas ya? Tergantung, Pak. Tergantung, ya nang santelan berarti. Nyong makruh, nang nyong ya tergantung pada ya tergantung. Wong kadang-kadang ana wong ora apa jenenge? Ora udud dadi ora bisa kerja ya Mas ya. Jarang ora udud dadi mumet ya. Anak kan wong kaya ngono. Nggih. Ya. Kalau bisa udud berarti kan ora bisa kerja kan ora bisa golek nafkah. Jadi orang yang wirai adalah orang yang menjauhi yang makruh apalagi yang haram. Ini orang yang wirai. Orang pintar yang wirai zaman sekarang sudah mulai jarang. Wong pinter menjaga wirai, menjaga yang makruh. Contoh ya sing makruh apa? Contoh mangan karo ngadeg ya. Makanya nyong delek angger nyong boleh-boleh ngomong sih. Nyong ki serbane janjane serbaliku nek di masalah ngombe karo mantek kan ngombe karo mangan karo ngadeg kan makruh ya. Saya itu kadang-kadang serba salah ketika diundang pengantenan nang gedung-gedung sing ora ana kursine. Golek mangan pada karo aduh, yang akhirnya kadang-kadang mengalah tekatok apa tanda tangan, pop, salaman, bali. Soalnya Pak, jadi ya kepengen panganan wong enak nang gedung. Ning wong anu karo ngadeg dadi ya laus. Ya, pada pengen pengajian kayak pengajian yang apa ceramah
Ceramah anggar nyong karo jegong ceramah masyarakat kadang ceramah kan device podium diwenehi ya serba salah nyong kata umbe ngadeg ora dumbe sprite enak temen ya. Akhirnya yang menang bae nyong tenguk lawis ngono. Saya lupakan sprite-nya sudahlah. Soalnya apa? Posisi saya sedang ngadeg. Karena apa? Saya berusaha untuk menjauhi yang makruh agar bisa lama-lama yang haram pun akan yang enteng-enteng bisa dijauhi apalagi yang berat gitu loh. Tapi kalau yang enteng-enteng disepeleakan akhirnya kan lama-lama yang berat juga disepeleakan kan. Ya makanya ada man tahawana fi sunnah tahawana alal fard. Sapa wong sing nyepeleaken marang barang sunat lama-lama akan menyepeleaken marang barang sing wajib. Makanya hati-hati. Ya sama saja man tahawana alal makruh tahawana alal haram. Barang siapa yang menyepelekan barang makruh lama-lama akan menyepelekan barang haram. Contoh maning sing makruh apa? Cawe itu biasanya apa makruh? Nek cawanang iki kan udut. Mangan karo ngadeg. Nek cawe itu biasa makruh apa? Tahu dibilang orang mau ngadeg makruh apa? Contohnya Hah? Apa Mas? Nek ngadeg makruh Mas? Tertawa anu kencang ya? Ya, terbahak-bahaknya ngomong kalau kamar wetan dewek kae wis. Wis kae ih. Boleh ngomong banter. Apa maning ya itu ya. Makruh ya. Nah, wong pinter sing wirai lebih ditakuti oleh setan daripada 1000 ahli ibadah tanpa ilmu. Soalnya orang ahli ibadah tanpa ilmu kan kadang-kadang bahaya ya. Saya sering cerita dulu. Dulu itu ada di sini yang suka tidur di sini menangi pola jenenge Amin Kampleng kan sih? Hasil menangis sih? Menangis lut? Mboten? Menangis dik? Dan kok menangi polan? Hah? Terus namine tok, Pak. Ngertos nih tok? Kali tiange tapi. Oh, orang biyen biasanya turunan kene tuh masjid kan yang biyen turunan pondok barang biyen Amin Kampleng. Biyen dia iya nang masjid, tapi kan ngilmune ngarang ya. Kadang ngaji karo turun sekrungu-krungune. Tahu krungu. Ya. Jadi latihan bahasa Arab ditulis. Anak, saya, anta, kamu gitu sama Iqbal tuh belajar. Nah, ketika azan subuh kan biasanya as-sholatu khairum minan naum ya kan? Dia tidak as-sholatu khairum minallah gitu kan. Lah bar adzan bar sembahyang takon min qomodil adzan as-sholatu khairum minallah. As-sholatu diketahui salat. Iku khairun lebih bagus minallah saking Gusti Allah. Nah, ini jadi apa ya? Yang ibadah tanpa ilmu ya begitu. Ya. Jadi contoh ibadah tanpa ilmu banyak. Contoh, sering diceritakan ini dulu saya ketika ngaji itu, dan ini pernah saya alami betul. Jadi ada orang yang mu'alaf, orang yang baru masuk Islam di Surabaya itu. Saya dulu pernah main di Wonokromo. Saya punya teman namanya Zaini Hasan. Zaini Hasan tuh cerita kejadian di daerahnya dia karena sampingnya rumah Zaini Hasan adalah ada masjid Kauman Kecamatan. Nah, di masjid Kauman Kecamatan itu ada orang yang baru masuk Islam. Nah, baru masuk Islam, dia juga mempelajari sedikit-sedikit, tapi kan belum banyak. Nah, ketika masuk Islamnya berasar kan, berasar. Terus dibilangin sama kiainya, nanti asar kita syahadat, setelah itu maghrib berasar maghrib kita jamaah maghrib sampai isya, gihong, siap. Nah akhirnya sholatnya, nanti gimana saya sholatnya? Sudah lihat aja dulu, ikuti aja depan. Makanya jangan paling depan, kalau bisa nomor 2, nomor 3, nomor 4. Karena di kecamatan yang sholat banyak, maka ya hanya 2 baris, maka diambil yang baris kedua. Ketika sholat betul dia ikuti. Jadi semua gerakannya Allahu Akbar, ya Allahu Akbar. Yang lain umi-umi, dia ikut umi-umi, amin. Nah, kan biasa maca Fatihah dia sudah hafal, maka dia ikut maca Fatihah.
Waladolin. Kebetulan yang ngimami adalah bapaknya Zainal Hasan, namanya Amin Handoyo. Amin, tut amin, waladolin. Lah, terus sholat kedua rampung, dia ikut aja. Terus barang selesai ngobrol-ngobrol, wah Kong bagus Kong sudah bisa sholat ikutan, siap kan. Terus adzan isya dia sholat. Lah kebetulan yang jadi imam kan kalau di masjid apa namanya kauman kan gantian, nggak kayak di sini kan imamnya saya atau Pak Mufid ya. Seringnya kalau maghrib ya Pak Mufid gitu kan. Nah tidak gantian lah seringnya. Lah setelah waladolin rakaat pertama sholat isya dia kenceng, tadinya kan amin. Nah dia bilang karena imamnya Fahmi, dia bilang Fahmi gitu. Dikira ketika waladolin manggil imamnya. Yang pertama namanya Amin Handoyo dipanggil Amin kan. Oh seperti ketika ibadah yang ketika dia belum masuk Islam, oh dipanggil nama imamnya. Dia punya keyakinan ketika waladolin manggil imamnya, maka dia udah keyakinan nanti ngisa saya panggil siapa imamnya. Imamnya akhirnya Pak Fahmi. Begitu waladolin Fahmi. Yang lain pada Amin, dia Fahmi sendirian kan. Ya itu karena tidak punya ilmunya. Bahkan mohon maaf, ada cerita dulu. Ada orang yang baru belajar agama, sama-sama nyantri wis tua lah ya, datang ke pondok sudah sepuh, akhirnya sholat. Ketika sholat di belakang imam kiainya, karena pondoknya dulu kan masih sedikit ya, belum banyak ya. Ya Allahu Akbar, dilalah ketika Allahu Akbar pas sujud sikile kiainya gatel, ngukur-ngukur nyenggol sirahe mburine santri anyar gue. Lah boleh sholat modelnya orang baris saiki tapi mburi luruskan barisan lurus kayak baris lah sing mburi deneng sirahku dijejak nang Pak Kiai ya nyong jejak mburi jok kan akhirnya jejak mburi sing mburi nang jejak mana jejak mburi jok kan lah akhirnya berdaik nyong jejak siapa gie akhirnya mburi kena bok-bokong ngarep pak kan lah ngarep deneng tebak ya Pak, sing terakhir imam itu Pak, ya ini tepak. Akhirnya, dereng pada nampak namanya yang kabin yang batal ke sholatnya. Bok sholatnya sedikit wawon jejak bulan yang batal Pak. Nah, ini seperti itu. Jadi ibadah tanpa ilmu seperti itu. Okay. Makanya orang yang ibadah tanpa ilmu, ahli ibadah tanpa ilmu, akeh sing kesasar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badlul alimi utawi utama wong alim al amil kang lakoni bing ilmi kang ilmune al abi sikawula untuk ahli ibadah iku kafadul qamari lailatul badri kaya kautamane rembulan wengi tanggal 15 ala sairil kawaqibi ngungkuli padange ing atase pira-pira lintang itu. Diilustrasikan kata Rasulullah, orang yang pintar bagikan rembulan di tanggal 15 atau malam purnama, sedangkan orang yang ibadah tanpa ilmu itu seperti bintang. Ketika rembulan mentongol, bintang kalah sinarnya. Ya, maka dari itu kesempatan buat sampean di pondok, anak-anakku semuanya yang di rumah yang sedang ikut ngaji, ini mari kita derajat yang tinggi seperti ini diberikan oleh Allah melalui Rasulullah bisa kita raih di pondok pesantren. Makanya sampai di pesantren ya gunakanlah, manfaatkanlah untuk ngaji. Selama masih ada guru kiai yang mau mengajar setiap hari, manfaatkanlah ya, jangan sampai kiainya sudah datang sampai tidak ngaji. Karena banyak ketika hari-hari biasa saya mulang anak-anak sudah ada yang ke masjid, karena ketika ngaji biasa kan ngaji sama mas-mas sama ustadz kamar-kamar. Kalau yang laki-laki itu kadang-kadang ada yang di kamar nggak ngaji, eman-eman, sangat eman-eman. Maka anak-anakku semua yang di rumah ini tolong besok ketika ke pondok manfaatkan di pondok ini mumpung, karena lama-kelamaan orang alim ini hilang habis. Termasuk apa? Rasulullah pernah bersabda, tandanya kiamat sudah dekat adalah banyaknya ilmu Allah yang diangkat ke langit. Lah para sahabat bertanya, bagaimana cara Allah mengangkat ilmunya ke langit?
Ya dengan cara menyabut nyawanya orang yang alim-alim. Sekarang orang yang alim sudah jarang. Maka kalau seandainya orang alim jarang, kiamat jadi lebih dekat. Maka saya berharap mumpung masih ada Mbah Kiai, mumpung masih ada saya, ada Bu Hani, ada yang lain-lain, monggo sampean pada ngaji. Besok ngaji itu susah di hari akhir tuh. Cari orang yang mau mulang ngaji susah. Wong sekarang di kampung-kampung golek wong sing gelem mulang ngaji susah ya. Ya kan? Iya, maka mumpung nih jauh-jauh dari Jakarta, jauh dari Sumatera, di pondok nggak ngaji eman-eman, jauh dari desa Purworejo, jauh dari Brebes ya, kesini malah nangkene mung turu tok ya, eman-eman, nggih, eman-eman, mumpung, nggih, mumpung di sini ada kesempatan ngaji, nggih, gitu nggih. Jadi sudah jam 5:15, kita satukan sampai sini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji yang satunya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa an Abi Ali rajulin min Bani Kahil qala khatobana Abu Musa al-Asy'ari faqala ya ayuhan nas, he para manungsa, nah ini kan hanya untuk ngetes turu apa ora boleh ngaji kan. Ittaqu padha wedya sira kabeh hadza syirka ikhlas syirik fa innahu maka syirik iku ahfal wa samar min dabi bin namli saking anake endoge lemut. Faqama maka jemeneng ilai maring Abu Asy'ari Abu Musa al-Asy'ari sapa Abdullah bin Hasan faqais bin Mudharib faqala maka takon karone wallahi demi Allah la takhrajanna yakti ngetokaken sira mimma saking barang kulta kang ucap sira Allah ta'tiyana yen to teko ing iki Umar ma'dunan hal dendang lan to akhiru ma'dunin utaratin idini faqala maka jabal ukhruj balik metu sira mimma saking barang kultu kang ucap sira khatobana wis khutbah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ing sujudna faqala ya ayuhan nas, he para manungsa ittaqu padha wedya sira kabeh hadza syirik fa innahu masyirik iku ahfalu samar min dabin namli sendang doge lemut faqala lahu man sawang sa'a kang arep sapa lungsa ayak konsep wa kaifa nataqi wa kaifa lan nataqi wedi kita ing ma wa huwa syirik iku ahfalu samar min dabin namli ketimbang doge semut fa ya Rasulullah qala maka Rasul kulu ngucap sira Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Dungane gue Allahumma adu Gusti Allah inna termasuk kita naudu nyuwun direksa bika kelan panjenengan min an nusyrika saking musyrik bika kelan panjenengan syai'an ing suwi-wiji na'lamuhu kang ngerti kita ing syai' wa nastaghfiruka lan pangapura ing sunah panjenengan lima maring barang la na'lamuhu kang ora ngerti kita ing syai'. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dungane supaya kita terjauh dari musyrik. Sing jelas gini, kita harus sering baca istighfar dan baca syahadat. Tetapi kalau kita sholat 5 kali, saya yakin kok sholat 5 kali kan baca syahadat itu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu menjamin kita insya Allah akan selalu kembali kepada Islam, kembali dari kebaikan. Karena itu sholat adalah baca syahadat minimal yang tadinya kita ngomong nggak sadar dan sebagainya mesti nggak sadar, karena ada sadar wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, dan kita minta maaf, minta ampunan ya Allah, minta istighfar pangapunten 5 maring barang 5 maring musyrik la na'lamuhu kang orang ngerti kita ing ma. Bismillahirrahmanirrahim. Targhib fit tibai kitab wa sunnah. Ngan Airbab bin Sariyah radhiyallahu anhu qala wa Allah wis maringi
pitutur ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan mau'idah wajilat kang dadi jedeg utawa wedi minha saking mau'idah apa qulubu pira-pira ati wa darafat lan teles minha saking mau'idah al uyunu pira-pira mepat faqulna maka takon kita ya Rasulullah ka'annaha kaya mau'idah iku mau'idatul mudai ing mau'idah perpisahan fa asena maka wasiat kita qala nanti ke Nabi usikum wasiat ingsun kabeh bitaqwallahi kelawan takwa maring Allah wa samilan ngrungokaken wa taati lan taat wa in ta'mar lamun pitah alaikum sal kabeh ngabdun kawula wa innahu lasrikan man wong yaisu kang urip nikum saking sal kabeh wa sayara moko bakal dadi ikhtilafan perbedaan kasiron kang akeh ketika besok terjadi perbedaan yang banyak fa'alaikum moko tetep ing sira kabeh bisunnati kelawan sunah ingsun wa sunnati khulafair rasyidin lan sunah khulafair rasyidin al mahdin kang oleh pituduh adu ala bin nawajid ngadu jebuk ala sunnah bin nawajid kelawan temen wa iyakum lan wedya sira kabeh wal muhaddatsatil umuri ing gawe pira-pira perkara kang anyar fa inna kullu bid'atin dolalah saben-saben sebagian fa inna kulla bid'atin lan sebagian bid'ah iku dolalatun kesasar di sini walaupun kulla sama maknani sebagian bukan semuanya nggih. Jadi gini Rasulullah mengatakan ketika Rasulullah berwasiat kepada sahabatnya begini ceritanya. Saya perkirakan saya ilustrasikan begini. Jadi sahabat kumpul semuanya, para sahabat ngokna kabeh ya, ngesuk nang dina akhir, wong kabeh pada dewek-dewek, pada sulaya, pada berbeda pendapat. Ngesuk pada dene wong Islam, pada nyalahaken kae salah, padahal pada dene wong Islam kowe salah. Lah ngerti begitu terjadi perpecahan antara umat Islam, para sahabat nangis ya Allah melase ya gitu. Tetapi jangan takut sahabat, ketika terjadi perpecahan maka sampean kudu tetap melu sunah ingsun, sunah kanjeng Nabi alias melu maring kanjeng Nabi dan sunatnya khulafaur rasyidin alias khalifah sing papat ya, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah ini. Dan jangan sampai kita membuat sesuatu yang bertentangan dengan itu Abu Bakar, Rasul, Abu Bakar, Umar. Karena apa? Sebagian yang dibuat oleh yang bertentangan dengan sahabat itu adalah bid'ah yang kesasar sebagian. Karena kalau kulla dalam balaghah ada bimakna jam'i, ada bimakna ba'di. Ada yang maknanya sebagian, ada yang maknanya semuanya. Maka ini saya baca yang di sini bid'ah itu adalah sesuatu yang Rasulullah tidak kerjakan. Contohnya Rasulullah yang tidak kerjakan tapi baik. Ada makanya bid'ah itu ada dua macam kalau kita artikan. Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. Ada bid'ah yang baik, ada bid'ah yang jelek. Contoh bid'ah yang baik adalah ketika Umar bin Khattab, Umar termasuk khalifah yang kedua, melaksanakan sholat tarawih 23 atau 20 rakaat. Nah, ini. Karena mohon maaf asbabul wurudnya di dalam kitab Bulughul Maram kan sebutkan karena Rasulullah sholatul lail kada wa kada ya, ada kada wa kada ping telu papat telu 11 fi Ramadana au fi ghairi Ramadana terusannya kan gitu. Aisyah pernah berkata Rasulullah itu pernah setiap sholat malam itu 4 berarti 11 baik di bulan Ramadan ataupun fi Ramadana au fi ghairi Ramadana terusannya kan ada hadisnya. Baik di bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan. Tarawih di luar Ramadan ada enggak? Ada enggak? Enggak ada, yang ada hanya di bulan Ramadan. Maka hadis itu bukan menerangkan tentang tarawih, tapi menerangkan tentang witir, karena witir boleh di bulan Ramadan, juga tidak di bulan Ramadan boleh. Maka yang 11 itu adalah tentang berbicara tentang membahas tentang
witir, bukan bahas masalah taraweh. Karena Rasulullah selama hidupnya jamaah sholat taraweh itu hanya sekali, ada yang mengatakan 2 kali, ada sekali. Rasulullah sholat taraweh jamaah di masjid itu cuma sekali, bahkan ada yang mengatakan 2 kali, tapi yang mutabar sekali. Ketika para sahabat tahun kedua Hijriah, ketika ada apa namanya perintah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, itu kan tahun 2 Hijriah itu lalu pada bilang besok puasa ya nanti. Nah ketika udah malamnya udah ada lihat bulan, akhirnya malamnya pada sholat. Sahabat zaman dulu ketika sholat dengan Rasulullah itu senang banget. Sahabat zaman dulu ketika sholat dengan Rasulullah itu tidak pernah ngitung-ngitung berapapun, senang sekali. Pokoknya sholat itu dengan Rasulullah senang, pokoknya senang. Kayak kowe awakmu nggak seneng karo wong kowe mbok kesel tetep ora tahu kesel ora, kan? Karena apa? Ada senengnya gitu loh. Ya. Itu. Lah, akhirnya malam kedua Nabi ndak ngimami tarawih. Tapi karena apa? Takut kalau tarawih itu wajib, maka Nabi tidak ngimami tarawih. Maka beliau begitu sholat isya, adzan isya langsung pulang kondur. Yang lain nunggu-nunggu. Setelah lama nunggu, Abu Bakar perintah sama Aisyah, istrinya Rasulullah, dipanggil suami ngimami ngimami tarawih ini. Dulu namanya bukan tarawih tapi qiyamul lail, qiyamul Ramadan. Tarawih itu kan dari kata tarawih, dari kata roha. Roha itu istirahat, tarawih bola-balik istirahat. Ya, bola-balik, kata-kata bola-balik kan tarawih itu. Bola-balik istirahat. Dulu namanya bukan tarawih, ya setelah para sahabat ini menjadi tarawih. Qiyamul Ramadan. Lah, ketika Rasulullah dipanggil sama istrinya, jeneng Nabi niko tiang-tiang sampun nunggu ajeng jenengan kan ngimami Aisyah, saya takut kalau nanti wajib silahkan bapakmu aja kon ngimami. Ya, akhirnya si Aisyah pulang, bapak Abu Bakar ya ngimami. Tetapi di situ ketika mau ngimami dia ngomong sama Umar, berapa rakaat semalam kamu tarawih? Saya kalau sholat sama Rasulullah tidak pernah ngitungi. Abu Bakar, oh Allah, takon mau Bilal, mau bikon jadi Bilal tarawih. Kula sholat karo Kanjeng Nabi mbok 1000 kula mboten krasa ora kaitungi. Akhirnya semua ditanya alim, semua nggak ada yang tahu. Berbeda dengan sahabat sekarang. Bene ping pindho wis ping bila. Ini zaman dulu. Maka akhirnya diputuskan oleh Umar, ya wis lah 20 bangga. Hada khairul bid'ah, hada bagus-bagus bid'ah ya dong 20. Maka ya bagus. Maka di sini fa inna kulla bid'atin dolalah, sebagian bid'ah itu sasar, tapi sebagian tidak sasar. Kita harus belajar bahwa banyak yang tidak dikerjakan Rasulullah tapi sekarang ada, karena Rasulullah umurnya hanya 63 tahun, sementara permasalahan berkembang, fikih itu berkembang kan. Contoh, zaman Rasulullah kan tidak ada sabun, ya, maka ada beberapa yang tidak boleh dengan sabun walaupun ada sabun. Zaman Rasulullah, contoh, zaman Rasulullah dulu tidak ada sepeda motor ya kan, pakai onta kan. Sekarang pakai pesawat ya kan. Jadi permasalahan begini, sekarang fikih-fikih itu berkembang. Maka contoh sekarang yang zamannya Rasulullah tidak ada, sekarang ada. Ya kayak tadi saya katakan, jangkah kullu khutwatin jangkah, saben jangkah melaku. Zaman sekarang kan kadang-kadang orang melaku naik motor. Lah khutbahnya dihitung apa? Akhirnya saya kira-kirakan ya mubenge roda itu. Fikih berkembang. Contoh, dulu belum ada bayi tabung. Ada orang yang nggak punya anak, nggak bisa punya anak, akhirnya menggunakan bayi tabung. Zaman Rasulullah nggak ada bayi tabung.
Lah ini kan fikih, boleh nggak bayi tabung itu? Ya kan? Lah zamannya Rasulullah, karena usia Rasulullah hanya terbatas 63, maka perlu ada apa namanya keputusan bayi tabung. Orang yang nggak punya anak, pengen punya anak menggunakan bayi tabung. Zaman Rasulullah tidak ada, ini ada, terjadi. Boleh apa tidak? Nah kita harus menghukumi, ini bid'ah. Karena zaman dulu tidak ada bayi tabung, sekarang ada bayi tabung. Bayi tabung bid'ah, boleh apa enggak? Nah maka para ulama sebagian ada yang membolehkan dengan syarat, ada sebagian yang tidak. Apa yang boleh? Asal air maninya punya suami sendiri, maka boleh. Tapi kalau air mani orang lain tidak boleh. Kalau itu yang dia, karena apanya orang lain namanya bid'ah sayyi'ah. Kalau air mani sendiri adalah bid'ah, suami sendiri adalah boleh. Maka disitulah meneliti bahwa semua bid'ah itu kesasar ada dolalah. Maka fa inna kulla bid'atin moko teman sedunia sebagian bid'ah iku dolalatun kesasar ay mafhumu halafahnya yang sebagian tidak kesasar. Ya, understand ya? Paham nggih? Nggih, semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu rabbuna ala nurin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa